Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas PJJ online i bas minggu enda. Mari, sope langa kita ngaloken Kata Dibata, sipendo lebe gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur i bas keleng atendu man kami. Aminna pe situasi enda langa erkedungen erkiteken dampak virus corona enda. Tapi tetap kami semangat, tetap kami ermalem ate guna ngikutken Kam i bas kerina dampar kegeluhen kami. O Tuhan Dibata, ate kami tole ndengkehken KataNdu, ngerana Kam, perdiateken kami sekalak-sekalak, tatapNdulah kami, gelah alu bage banci i bas Kam ngertiken kerna geluh kami, iangkai kami kai sura-suraNdu i bas kegeluhen enda. E maka, o Tuhan, kami enggo sikap kerina anak-anakNdu ngaloken KataNdu. Enda me pertoton kami, sabap reh kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan PJJ-nta i bas minggu enda ibuat i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13. Bagenda nina Kata Dibata i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Terjeng jenda. Mejuah-juah, syalom man banta kerina, salam sehat man bandu kerina perpulungen kami GBKP Runggun Cibinong. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, mungkin tah lit ka nge semacam penungkunen-penungkunen tah lit, ya bage ya, bas kam kerina, bas pusuhndu masing-masing. Kai maka setiap renungen enda ntah khotbah terlalu mbue kami sebagai pendeta ngukalsa ntah pe menafsirkenca? Ertina bagenda, sope langa kita ndatken kai pengkenaina i bas PJJ ntah pe khotbah ntah pe PA, harus lebe kai sieteh, harus lebe sieteh kai maksud teks enda, aminna pe berbeda zaman, berbeda budaya, berbeda pola pikir ras kerinana, tapi adi enggo sieteh palasna, enggo sidat palasna, e maka banci sibaba me ia pengkenaina arah kita ngukal teks e, sidatken me refleksina ntah pe perenungenna, pengkenaina i bas kegeluhen si gundari enda. Jadi temanta sendah e me kap gegeh Tuhan negu-negu bangsanta dalam rangka kita memperingeti hari ulang tahun kemerdekaan negaranta Republik Indonesia 75 tahun. Tuh, enggo 75 tahun kita merdeka. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, kam kerina perpulungen kami, tentu sieteh bahwa Kitab Keluaren enda e me peristiwa pembebasen bangsa Israel ndarat i Mesir nari. Nuriken kerna Dibata mabai bangsa Israel, maba bangsa Israel ndarat i Mesir nari. Seh maka perlu ipebetehken kami, kesaksin-kesaksin kerna ndaratna bangsa Israel ibaba Dibata ndarat Mesir nari ku taneh perpadanen, ndarat i taneh perbudaken nari, e merupaken inti pokok kiniteken bas kalak Israel. E maka adi ngerayaken Paskah ia ntah pe ngerayaken perayan-perayan si deban si berkaitan kerna tema-tema pembebasan, e da kam luar biasa kal kalak Israel naksikenca kerna hal-hal si bagenda rupana. Jadi, kesaksin kerna ndaratna bangsa Israel i Mesir nari mendapatkan tempat yang spesial, ndatken ingan si spesial i bas kegeluhen bangsa Israel. Spesial kal akapna. Seh maka mayoritas kerina kitab-kitab i bas Padan si Ndekah nuriken kerna peristiwa ndaratna bangsa Israel. Jadi, kemerdekaan e ntah pe peristiwa pembebasen si nialoken bangsa Israel ndarat i Mesir nari, taneh perbudaken nari, ku taneh perpadanen, e merupaken sada peristiwa si mbelin. Sada peristiwa si luar biasa, si la terantusi arah pemeteh manusia, si la ngasup bangsa Israel e ngertikenca arah logikana. La ia ngasup. Jadi, Tuhan enggo mbebasken Israel arah perbudaken i Mesir alu ndahiken tanda-tanda si erkuasa. Erbahan mujijat-mujijat 10 tulah, kuakap enggo menda sieteh kerina, janah mabaisa ngepari Lawit Merah, terbelah Lawit Merah ndai jadi dua. Enda me inti puji-pujin ras palas bage pe inti kiniteken bangsa Israel. Semaka, adi sinen Keluaran 15 enda si jadi bagin bahan PJJ-nta perpulungen Tuhan, enda me si niendeken Musa, keriahen ukur, erkiteken kemenangen si idatken bangsa Israel, erkiteken kuasa Dibata si mimpin kegeluhen bangsa Israel ndarat i taneh perbudaken nari. Jadi, keriahen ukur bangsa Israel e iwakilken Musa alu erbahan ende-enden pujin, ende-enden pengataken bujur man Tuhan Dibata. Jadi inti puji-pujin ras kiniteken enda me si bena-benana mpersadaken generasi kalak Israel i bas perdalanenna i padang gurun menuju taneh perpadanen. Ya. Jadi kerina inti kiniteken kalak Israel ipalasi i bas peristiwa pembebasan i bas kitab Keluaran enda. Labo maka kitab si deban la penting, ya. Tapi adi sungkun uga luar biasana Dibata erdahin man kalak Israel, piga-piga buku si oge kami perpulungen Tuhan, pasti ia salah sadana angkatkenna kerna kitab Keluaran enda, kerna uga luar biasana Dibata mulahi bangsa Israel i bas iketen perbudaken nari, i bas ketertabanen nari. Si sedekah enda ia jadi budak, si sedekah enda ia la berdaya, la lit gegehna, lemah ia, e maka ibahan Dibata ia jadi megegeh, iangkatken Dibata kegeluhenna. Jadi enda me intina. Adi sinen misalna pembukaan 10 hukum Taurat, 10 undang-undang, 10 pedah Dibata nina, pembukaanna bagenda, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak." Seri kap bagi pembukaan Undang-Undang Dasar, me tehndu. Jadi, pembukaanna menarik. "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak." Alu kata-kata enda me ibenaken ngogeken 10 hukum Taurat, 10 pedah Dibata. E maka perpulungen Tuhan, sejarah perdalanen bangsa Israel ndarat i Mesir nari merupaken sejarah si cukup-cukup terberita, cukup terkenal. Semaka jadi salah sada inti kiniteken i bas kalak Israel. Bagi kata kami ndai, menam kerina, hampir kerina kitab-kitab Perjanjian Lama nurikenca i bas kerina bagin-baginna kerna peristiwa pembebasan enda. E maka, peristiwa bangsa Israel ndarat i Mesir nari enda e me peristiwa perbahanen Dibata si mbelin man bangsa Israel. Man bangsa Israel. Peristiwa enda labo nuriken kerna bagenda ia. Peristiwa enda labo nuriken kerna taluna bangsa Mesir, amin pe bangsa Mesir paksa si canggih-canggih alat perangna, beluh erban strategi militer. Ise kin kapndu kalak Israel adi sedekah enda kapndu jadi budak nge? Ipekpeki nge rusur, adi salah dan gudam, ligas bage ia. Labo ka nuriken kehebatan bangsa Israel aminna pe la make senjata canggih. Banci ia naluken Mesir. Bangsa Israel ngerayaken kemenangenna sebagai peristiwa si kin ia jine pe la ngasup ngertikenca, la ngasup ia ngantusisa. Semaka ikatakenna me e sebagai peristiwa si mbelin. Sebagai peristiwa si la banci ijelasken alu pemeteh kepentaren manusia. Labo alu gegeh kalak Israel. Labo. Labo alu gegehna. Labo ka erkiteken kelemahen ntah pe kebodohen kalak Mesir. Labo. E maka perpulungen Tuhan, dalam rangka kita memperingeti kemerdekaan hari ulang tahun Republik Indonesia 75 tahun, bahan PJJ-nta sendah alu tema Gegeh Tuhan Negu-negu Bangsanta, i bas bagin bahan PJJ-nta enda si buat i bas Keluaren 15 enda, bangsa Israel si iwakili Musa ngendeken ende-enden pujin man Tuhan. E maka ula kita lupa, ula keri lagu Indonesia Raya kin pe enggo kita lupa lirikna, notna. Bage ia. Jadi, peristiwa ndaratna bangsa Israel i Mesir nari jadi inti puji-pujin bangsa Israel, baik i bas ngerayaken Paskah, bage pe i bas kebaktin-kebaktin umum si ilakoken bangsa Israel. E maka ende-enden pujin Musa enda nina kalak Israel merupakan pengakuan iman, pengakun kiniteken, maka Dibata nge si mbebasken ia i bas perbudaken nari. Enda semacam pengakuan iman, pengakun kiniteken. Sebab adi bangsa Israel isungkun kai kerna Dibata si jadi inti kinitekenna, uga nge karakter Dibata nina, disungkun kalak Israel, uga nge biak-biak Dibata nina, pasti katakenna salah sadana biak Dibata e me pembebas. Biak Dibata e me kap mulahi i bas ketertabanen nari, mulahi i bas perbudaken nari. Salah sadana si turikenna kai contoh-contoh biak Dibata, pasti turikenna Kitab Keluaren, perpulungen Tuhan. Jadi enda me si katakenna. E maka, kai maksudna, engkai maka kita itarik i bas perbudaken nari, i bas iketen perbudaken nari? Dibata mbebasken bangsa Israel arah perbudaken, janah menjadiken ia kerina jadi sikerajangen Dibata. Gelah ola jadi sikerajangen budak. Gelah ola jadi sikerajangen dosa. Gelah ola jadi milik perbudaken. Tapi enggo milik Dibata ia, enggo sikerajangen Dibata, enggo Dibata si empuna. Lanai kalak Mesir, lanai perbudaken nari, lanai perbudaken ndai si menjadi si empuna kalak Israel e bage ia. Jadi, alu perbahanen enda, labo terjeng ikatakenna bangsa Israel e jadi anakna sintua. Tapi sekaligus pe Dibata mpekeke semangat bangsa Israel guna muji-muji Dibata erkiteken enggo ipulahi i bas perbudaken nari. E maka, tandana ia jadi kalak merdeka, tandana ia ngaloken gegeh Tuhan si negu-negu ia, e maka ia menjadi hambanya Tuhan, melayani Tuhan, menjadi orang merdeka, menjadi orang bebas melayani Tuhan, bebas untuk berekspresi guna ncidahken keleng atena man Dibata. Bebas guna berekspresi, ncidahken pelayanenna sebagai bangsa Dibata. E maka ia ikataken suruh-suruhen Tuhan. Israel, kenca ikataken ia jadi suruh-suruh Tuhan, Israel justru jadi merdeka. Jadi merdeka. Labo terjeng arah perbudaken manusia, tapi pe arah perbudaken kerina gegeh kuasa si jadi sembahen bangsa-bangsa si deban tah pe dibata-dibata si deban bagi teks enda ndai, perpulungen Tuhan. Jadi, enda me maksudna. Jadi, engkai maka ibabana? Engkai maka ibabana ndarat? Kata Ibrani, bahasa Ibrani ndarat, bahasa Ibrani keluar itu ada dua. Yasya, YASYA, Yasya dan Ala, ya. Yasya e ertina erdalan ku darat, berjalan keluar, ya, berjalan keluar. Ala e ertina erdalan nangkih. Erdalan nangkih ningen e ertina nangkih, ntah pe erdalan ku kegeluhen si lebih mehuli, si lebih sikap, si lebih meganjang, lebih berkualitas, lebih bernilai. E maka ban iteh Dibata bahwa jadi budak e la sikap, la bernilai, la bebas, terkungkung, la merdeka, la banci ncidahken kualitas kiniteken, e maka ibabana ndarat. Jadi, maksud Dibata maba bangsa Israel ndarat i bas perbudaken nari, gelah ia jadi kalak si berkualitas alu pengajari Dibata, alu pembabai Dibata, gelah ia meteh kai makna kemerdekaan. Adi ia enggo merdeka, maka banci merdekakenna kalak. Adi ia enggo ngaloken keselamaten, maka ia banci mpepalar keselamaten man kalak si deban, jadi saluran berkat. Enda me tandana kita ngaloken gegeh Tuhan i bas negu-negu kegeluhenta, kegeluhen bangsanta, perpulungen Tuhan. Jadi dibawa keluar untuk kehidupan yang lebih baik, kehidupan yang lebih berkualitas, lebih bernilai. Jadi, e maka i bas Dibata maba bangsana ndarat i perbudaken nari, berarti bangsana e jadi sikerajangenna, ertina jadi merdeka. Jadi merdeka. Merdeka si tuhu-tuhu berarti jadi hambanya Tuhan, jadi suruh-suruhen Tuhan. Labo ipekpeki lebe maka erdahin, labo ijerleng lebe maka erdahin, labo ipersingeti lebe maka erdahin, tapi erkiteken pembabai Dibata, erkiteken pengajari Dibata, enggo tehna kai si man dadapenna, enggo tehna kai si perlu ilakokenna, enggo tehna kai si perlu irancangna, irencanakenna, semaka idalankenna i bas kegeluhen enda. Enda me ciri-ciri kalak merdeka. Ciri-ciri orang yang merdeka. E maka selama 40 tahun iajari Dibata ia. Ertina ipulahi lebe ia maka ibereken undang-undang. Kita gia da kam 17 Agustus lebe maka iban me undang-undang, ma bage adi la kusalah ya, sentabi kata adi salah kari koreksi saja bas kolom komentar ya. Ya. Dilepaskan dulu baru diberikan 10 hukum Taurat untuk membingkai kehidupannya. Bukan untuk mengikat dia, tapi menjadi orang yang merdeka. Jadi kalak si merdeka. Jadi kalak si berbeda, jadi kalak si lebih bernilai. Adi sedekah enda, mungkin zaman Timur Tengah kuno, paksa si orangnya barbar, ntah pe kalak nalar peraturan, enda ibereken peraturan. Maksudna. Enda ibereken dalan, maksudna. Bereken rambu-rambu, ibereken contoh. Ibereken usihen, teladan. Bage ia. Jadi, adi nggeluh ia i bas keteladanen e, nggeluh ia i bas peraturan e, pasu-pasu Dibata pasti jadi sikerajangen, pasti jadi sikerajangen bangsa Israel e. Bage ia. Bage pe kita, adi sirenungken, siertiken Undang-Undang Dasar ah alu mehuli, bage pe lima sila Pancasila alu sikap, la banci lang, la banci lang, pasti sikap kegeluhenta. Dame nari sikerajangenta. Ekonominta pe sikap. Tergejap tuhu-tuhu gegeh Tuhan negu-negu bangsanta bagi temanta enda perpulungen Tuhan. Jadi, dia dilepaskan untuk menjadi bangsa merdeka dan dibuat lebih bernilai, lebih berkualitas, lebih mantap, lebih sikap kegeluhenna. Ibentengi me ia, gelah alu bage, lit ia tampil bedana, lit ia ciri-ciri keistimewanna ibandingken bangsa-bangsa si deban. Adi bangsa-bangsa si deban ngerampok, erlua-lua, munuh, la keleng atena man orang tua ras si debanna, e maka enda iban me peraturan, bage me ia perpulungen Tuhan. Jadi, perpulungen Tuhan, kalak Israel enggo ibebasken, enggo jadi merdeka. Tapi kemerdekaan enda la banci ikataken lengkap sope jadi kemerdekaan i bas erkiniteken man Tuhan. Harus ia tuhu-tuhu ersembah alu payo man Tuhan. Jadi adi sinen pengkenaina perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, GBKP Runggun Cibinong, merdeka e me sada kata keramat. Ya, sangat keramat ini. Mulai kin zaman perjuangan si enggo jadi semacam gegeh si luar biasa man pejuang-pejuang paksa si. Adi ikataken merdeka ningen e termotivasi ia, pulah i bas si geten nari. Adi ikataken merdeka. E maka bas zaman gundari enda kata merdeka banci saja terjeng ibelasken i bas bulan Agustus. Banci saja. Generasi zaman gundari pe mbue si terjebak, la ia meteh makna kemerdekaan si tuhu-tuhu. Kata merdeka berasal dari kata, dari bahasa Sanskerta, mardika, artinya pandai, terhormat, bijaksana, dan tidak tunduk kepada orang selain kepada Tuhan. Ya. I bas bahasa Melayu, merdika berarti bebas, baik i bas pengertin fisik, kejiwaan, bage pe i bas pengertin politik. I bas pengertin negara, kemerdekaan banci pe iertiken sebagai kebebasan man tiap warga negara guna terlibat i bas kegiatan politik, sosial, kemasyarakatan. Alu lit i je erbage-bage, alu la lit, sorry, alu la lit i je erbage-bage paksaan tah pe tekanan arah i japa pe. Ertina merdeka, kita bebas mengekspresikan apapun yang kita lakukan. Tapi kita punya rambu-rambu. Enggo lit rambu-rambuta. Merdeka pe nge ndai da kam, iberekenna 10 pedah Dibata jadi rambu-rambu, jadi gelemen, gelah ola sembarangen, bage ia. Jadi, kita pe kalak Kristen pe lit pemahamenta, lit teologianta memahami soal kemerdekaan. Kita la iajarken guna jadi pasif, mengurung diri ntah pe lanai kita berinteraksi secara sosial. Tapi pe la ka kita hiperaktif i bas aktivitas sosial ekonomi. La ka bage, la ka kita merangap, merdeka pe ningen kita da kam, la ka si dedeh-dedeh kalak e, labo bage. Bage ia. Kemerdekaan si datken kita e me litna arah Dibata nari. Jadi bas pemahaman si lebih meganjang ia, si lebih berkualitas, kemerdekaan si datken kita, si datken arah Kristus, si enggo mbebasken kita i bas budak dosa nari, e maka kita enggo banci ngergai kalak, enggo banci ngangkatken derajat kalak si sampat-sampaten. E maka selaku kalak si enggo itebus Kristus, kita me hamba merdeka. Semacam paradoks, ya. Kita tetap suruh-suruhen, tapi lanai bo suruh-suruhen dosa, tapi suruh-suruhen Kristus. Dosa erbanca kita iperbudak, Kristus erbanca kita merdeka. Jadi, kita merdeka, merdeka guna erbahan kiniulin. Nina dosen kami, Pendeta Doktor Jontor Situmorang, pernah ia ngerana soal kemerdekaan. Sewaktu membahas kemerdekaan Israel arah perbudaken Mesir, ikatakenna, i bas tiap penjajahan tah pe perbudaken, kerina ijajah ras iperbudak. Camkan ya, maksudna renungken e. I bas Membahas kerna kemerdekaan, tiap penjajahan tapi perbudaken kerina ijajah ras iperbudak. Maksudna, labo terjeng objek si terjajah ntah pe iperbudak, tapi justru subjek pe si leben iperbudak arah kekuasaan bage pe kerangapen. Engkai maka bage? Mesir e enggo lupa ia kai jasa-jasa Jusup mbarenda. E maka enggo ia ikuasai kerangapen, enggo ia ikuasai kesombongen, enggo ia iperbudak kerangapen, enggo ia ijajah kerangapen, enggo ia ijajah kesombongen. E maka erkiteken ijajah kesombongen, e maka ijajahna ka kalak. E maksudna perpulungen Tuhan. Jadi, maksudna labo objek si terjajah ndai bagi kita kami ndai, ya. Justru leben me subjek, justru subjek me si leben iperbudak arah kekuasaan bage pe kerangapen. Indonesia negara multietnis, multiagama, ijajah Belanda. Tapi Belanda mayoritas Protestan, enggo leben ijajah kekuasaan bage pe kesombongen tapi kerangapen. Prinsip si seri gundari enda, ise si menindas teman manusia, ia me si leben tertindas kerangapen. Ban rangap me kita maka sidedeh kalak e, ban la cukup siakap banta, maka sidedeh kalak, maka kita pe terjajah oleh kesombongan, diperbudak oleh kerangapen, diperbudak oleh kerakusan. Bage me ia. Jadi erbanca kita merdeka arah kalak si deban tentu gampang. Tapi merdeka arah dirinta jine me si mesera. Ya, i bas pembukaan Undang-Undang 45 i je me palasta bernegara sendalanen ras isi Pustaka Si Badia. Kuakap enggo sieteh bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Sebab istilah kemerdekaan enda sue ras visi kemerdekaan untuk memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa, ikut melaksanakan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial. E maka, mulailah mengisi kemerdekaan alu hal si kitikna lebe. Nangkih sepeda motor pake helm. Ula siban deher nge ninta, la ka kita pake helm. Uga ningen menjaga kiniraturen doni tandana kita enggo merdeka, adi kita pe la teratur. Ya. Rajin ngoge buku, ula terjeng rajin ngoge status kalak. Uga ningen jadi kalak beluh adi mekisat ngoge buku. Uga ningen banci mengisi kemerdekaan, mengembangkan perekonomian tandana kita merdeka, adi mekisat kita erlajar. Guna keadilan sosial, ola daftarken beras miskin adi ngasup denga kita. Ola pindo surat tanda keterangan miskin adi senta pe miliaren nge, tanehta pe mbue. Ola antri premium adi mobilta pe erga ratusen juta ka nge. Sementara ku gereja kolektenta pe nukur minak premium pe la dat. La daten bage me ia. E maka penggejapen kinitekenta kerna kemerdekaan i bas paksa si e lit i bas pembukaan Undang-Undang 45 alinea ketelu. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Ertina, sura-sura guna Indonesia merdeka e sura-sura Dibata. Kerina penggejapen kerna perbeben ras keresahan guna Indonesia merdeka lit i bas Dibata nari. Maka Dibata enggo ngidah erbage-bage perbeben rakyat Indonesia si la nggeluh alu bebas. Dibata pe ikut menderita. E maka alu pasu-pasuna ras gegehna iberekenna me kemerdekaan. Enda me si akui kita. Jadi Dibata pe ikut menderita, i bas kita menderita e, ula kam kari silap, ula kari kita salah bage ia. Jadi perpulungen Tuhan, marilah siisi kemerdekaan enda alu mehuli, gelah banci sikap kerinana, gelah banci ratur kerinana. Tek kita gegeh Tuhan negu-negu bangsanta i bas kita ngelakoken si mehuli guna mengisi kemerdekaan enda. Enda me kata Dibata si banci ibagiken kami. Dibata si masu-masu kita. Merdeka, 75 tahun Indonesia merdeka, mari terus berkembang menjadi bangsa yang luar biasa. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pasu-pasu dage gelah kataNdu enda erguna, gelah banci kami mengisi kemerdekaan enda alu positif alu mehuli. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, bas Kristus reh kami ertoto. Amin.